Welcome back. Myntu yow pynyoo phi, yow chet loon na. Tæ, ito ni por tæ bang loon ha tæ. Tæ nga tæ bang ha bam loon mo, tæ excited ha yoh loon ni myntu. Pait wi yow bang wi step ha le. Tæ bun phare yow, toh wa chit ta nong ini, ito i sngi tæ. Chit ta sngi tæ phare la da poi yow sñiaw sma loon. Tæ ini dang pynkhut ni khynnah o tæ. Tæ riah sner yow ma. Di dung ta riah wi po wi. Sa yow khut. Tuam tu riah yow. Uni khlieh uni wa na kynneñ. Tæ ini tæ da dep pynkhut da dep sait. Tæ da miat stem ma yow, wi tyrchaiñ ha sngi nong, tæ tyrchaiñ ha tæ chan a sa stem tæ yow bang ha. Tæ ini tæ da tu khrai yow. Manda i ñiew khrai tæ thep phniang atu. Tæ i ñiew phniang tæ yow tun sopiat ma. Tæ heini tæ tun piat la se tu. Ni ma tæ tun bai u tu piat tæ nang kiñ o man darap i o. Darap soler o tæ yow. Ano se tu bidi bidi sot de. Tæ kiñ o chipet chipor. At u tu wi sumrit wa khait da kper. Ta ko at sumrit ngam ma ta sumrit ngam da di ano manda chet. Tæ nga ta sñiaw bang ha. Tæ tu ada tu sum in. Ni tæ manda kiñ hoi tang wa nga ta ko tun than ban nong da ta kila. Tæ tun tha tun na yong. Da tun na yong tæ i sai blu ma. Sai blu man. Ka da jingbang i hap tun. Tang nga tu ar siang cha tun na da bi tæ tun na sop chyrmit. Chyrmit le wa. Da kper i mo, da kper yong a. Bekhai, tæ tu da kiñ o, da so da piat nong. O in khiaw na da kiñ o wut wut na sa. Tæ tu da kiñ ba gi, haw da manda bi ha di sot ya yow. Tun wan na sa o. Tu da kiñ ha gi mo. Tæ da jan i ki tu. Sñiaw da bi ha gi mo ngi in khiaw gi tæ. Tæ um i nya. Tæ um i sa khatia. Tæ bai kan ta hari sat ma ya bi so. I hara kai. Ya ta chat i kam thi han tæ. Ar minit hara. I ban tyrta i tu. Tæ den chi bit chipor tæ. Tu lun la tæ tun wa da usa. Da tun lun na tu. Ni tæ mo da yow kiñ o na than pia da. Ta tæ mo o direct tæ wa phi da at this moment ma da kiñ phi ha be sa tæ ngan wan tæ mo da yow kiñ hi da. Am tu wa pynkhia o. Tæ am tu tæ mo o ma pra o yow mi o mar bai tæ um la daw mi um pra o. Tæ chet phi o tu, dar pa pynheh ding lari, ap pynkhia. Tæ mo di tæ mo, tæ daw mi um u chik chua. Daw mana am kam ra tha um la ma. Pynkhia ka ra. Tæ pat hadien chet tu ni ai wai phi o da, da o. pait, lada tu um yong o hi tu wa rem theh um ma. Tene he wa theh a khadiak ha tene soit, tene he, tæ tene khadiak he no, tæ tu chik chu yo phi dap. Tu waroh i um yong o hi tu. Wa mih da o hi ma. Yam tu chem ba ya chi 2 kynta sap haroh. Tæ hadien ini tæ theh um ba ya sa khadiak daw ing. Tæ chet ba o chi 2 kynta. Tæ khi i tæ di slem man tæ ba chet i ma, di slem ba. I chi slem, chi slem ham tu tyrtak mo chet da da kha Pnar la i jo hi. Chet di lun da i jo hi. Tæ i ba tyrtak am tu chi slem ha. Yo hadien wa 2 kynta ini. Da ba chet wa wa sngat haw. Da khreh sngat u. Ini wan yo, u yo yur u ni, u yo yur tæ u sumrit dung. Yo yur dep dung, u sumrit dung ini ada. Tæ ini le ya mo u tæ i u chi slem ha re. Pynkhian liñ bait no, chet bait u chi slem ha. Hadien ini le sa 1 kynta. Tæ man de ni chwa u ra tæ ber u nu. U yo yur, u sla yo yur ma, u khait ya da kper. Tæ u yo sla yo yur lung. Tæ ber u tu tæ mo biang u tu le pynkhian liñ low flame bait. Tæ tu le chet biang u tu le sa. Tæ sa 20 minit haroh, hadooh wa khiang haw. Tæ am tæ di chibit chipor tæ da i u ma. Tæ du kamni donhi. Tæ sñiawbha u like, share, subscribe. Tæ support ya channel lo. Tæ tæ pynyoo i paralok de phi. Tæ yow mynsiem na mo pynmih video sot de ni chakhmat. Tæ du tæ hi, khublei chibun.